Dia ini ramah angkat apa ya? Ini mau sering apa ya Mas kok? Sering anu mau lampu ini. Lampu sawah tak aneh. Wah, tak anu lampu aja. Ini aneh betul Mas kok. Aneh betul. Ya itu, masalah kecil kok. Ini apa namanya? Tapi kalau ngambil lah. Eh? Ya kono piye? Kono piye? Kasinge. Maksudnya ora kuat piye re? Simpel wae. Anu, panitiane ning kono terus. Nggone dina peno mekono kesinge di polisi. Ngrese ya. Juhan ora rono, Bu? Juhan. Dalma. Iki wis apik kok. Dalma sing bodone nuntut TV ini. Ya lang tukepan bel ae sik ya. Iya.
Apa ya? Apa ya? Ya, pendataan yang bisa. Ini piye Mas? Arep bayaran. Ora bayaran nah, umur dadi tinggal tibet karo pemborongnya. Iya. Regane ya lumayan, wong 110, belas order. Gitu. Ya, tak iya. 110. Marah-marah. Aku untungnya itu sing tak kerjani itu nanggone masjid malah. Masjid malah. Aku mulai itu disangoni duit amal masjid iki. Mulai itu malah. Nangani. Tahun ini 15 juta tak go. Mulai alat karo kita. Yan, awas gue ukur orang Yan, ukurnya Yan, Yan, keliru. Ya, nek kemudian. Oh, ora iki aku. Ya nek mau ya nek ya. Kembali di dek, itu sing gampang. Ketengan ora iso. Ini yo enak juta ngono kok. Iya. Apa? Mobilnya kan nasional. Ini mati nanti jadi CDI bergaya. Anu nek jange iki. Nah, bener ngene kopi dhuwur pecah bergaya iki. Ngono nek. Kayak kawan gitu. Ini dalam duit ya, Pak. Eh? Besi. Besi lah tuh. Ya, balik, ayo, balik. Apa bener mangga ya? Apa bener mangga? Wah, ini kan biasa itu ya.
Udah. Ya, benar.